Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Diphu Hithi along than rong kerkarli mesen pen pachun pon. PGR VGR kachesong atum aphan kipudun tot tedetji aphansi rat asai klabang phuru Bendro Rongpi pen pherangke amei ni ponsi sodak pen pachini pon. Socheng MAC constituency angkang Karbi Aron Barim kurusar atum aphan cheque arlo keron pon. Chokomor anghoi chetong dingde pin pen seme beha bepar anat cheklem chepaduk dunlo pulotangte hemtun isi chelang un pusi Rajen Kro pen pachini pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Diphu rongsopi Hithi angkang along seme lamki lamphong pavedetji aphan pusi Diphu rongsopi angkang along pen seme Greater Diphu Bazar Committee atum pen chepatir pi ponsi aningkanvang seme than rong ker-akli pon vangbom ason thakthaksi pini There niphai isi arni seme Diphu rongsopi along atovar along malsi than rong ker-akli pon. Labangso than rong ker-akli pon seme kedamtang aningkan ahut mate penang abang ker-akli pon memuchot athe vomut vokan lapen ke bi an seme ephoivet pensi pachok pon lap lapen ke bi angphorang thin anta mephun pusi kurusar atum pen pachini pon. Mane Hithi along karkli kaphiju pini athok ajir nelitum kethok pon kejir pon ke lapu henlo, Hemphu, Mukrang, Rasinja, anke Lumbajong athan, la Inglongkiri, Thanchekama anta nelitum thok pon jir pon pen amut akan chidip ave chenap ave athok methai ajir methai, aput methai ari methai chodeng sirim jundeng sirim chodeng pachipu jundeng pachipu si jo laso Hithi laso kulat along anso se keklem me kedam meji aphan ningkan lephak ningkan lechor bang hamphang asi hamchong asi bang chethok chejir lasi kerai aphan kekom aphan longri arnam dongpat arnam dokok. Diphu rongsopi Hithi along lamki lamphong pavedetji aphan pusi aningkanvang seme than rong ker-akli pon vangbom do. Labangso rong ker-akli kepaphidun nangkok athe labang ke kurusar atum an seme amethang arong along rong ker-akli asai kedorep ajok pensi kurusar atum aphan kachonghongdun ajok pensi labangso than thili rong ker-akli pon ta paphidun nangkoklo. Lapen ke than thili rong ker-akli pon adim aklong mate longle kelongdunde ajok pensi sai jokje pen tovar angbong along malsi labangso than thili seme akli pon nangkoklo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen seme than thili rong ker-akli ahem anta nangkim kerang pi pon pusi lamchak pi ponlo. Pon seme alongle kelongdunde ajok pensi non amat ke tovarpi along pensi labangso than thili rong ker seme akli pon nangkoklo. Bonta mo jongsi longle longdunlo putangte hadak pensi than thili rong ker seme akli pon pu pusi Greater Diphu Bazar Committee amaiphu Bidya Sing Tisso pen pachini pon. Tum an abang ke chechini-etlo, kopi pusi karkli ma labang ke ilitum longri longpat ahoi adui laso kacheraikom lapen ladak kedo-et amonit atum ok pran kemesenji aphan lasi laso aphansi nelitum laso rong ker abang ke karkli. Sitame isi abang ke nelitum abang ke lahelo apor ateng pen abang arklidun un-edetlo. Ahokpet abang ke. Pi apotlo ma pu langdam longte Youth Festival ta nangchanglok. Lapen laso aphrang karkliji pu abang ta nelitum mathalo sitame apor ahut abang ke nelitum kurusar long un-edet titi la January 5 tarik ba February 5 tarik longte rong ker karkli do. Amatsi halaso abang kurusar long un-edet amatsi nelitum apor ateng arkli ektedet. Laso aphi arkli pulo festival nangchaklok lapen thu neli ta neli ok apran achiso kahano dokok amat chiso paphi nangchelo. Sitame non pini abang ke karkli abang ke chuning pen pining mes muchot. Lasi chuning ke achiso vo isi kachenap dokok ajoine. Asi aghotona ta dokoklo la lang-ok abojar along. Lasi pining abang ke karkli ta me-et apotsi pining abang ke laso abang ke ne pining nangkele abang ke avelo. Lapen non abang ke nelitum karkli nathu an abang ke mesen mephun si dam-etlo, aron akam an abang chok-etlo, non abang ke nelitum la kadokave bojar atum pensi, bojar kedo atum pen danglok, Autonomous Council kachari atum pen danglok, arleng kethe, la rat chari asong lapu lapu chipu pepin atum aphanta nelitum kehang pon pado, lasi bang an tame, do-an tame chora penang pusi chopha ponlo. Anke nelitum arklikle aphrangsi nelitum ta kachingvai do he. Non neli Trump sa pupe laso pen aphrang sam atum ta ladaksi arkli ver ma hedi. Laso adim asin laso adim thotsi nelitum ta karklidun. Sitame nelitum arklikle aphrang tuluhi pen lang pen adim aklong abang sapha pon-etlo. Jongsi nelitum la sapha pedet, klem ponpedet pulotangte lake arnam ta nangdiya, keba nangdiya ye dedi. Lasi Non pining abang ta lasonsi cham paka pensi nelitum la lang kangthir an sapha paka si karkli, lasi ladak abang ilitum ke la lang kangthir lo la tu luhi lang arsa arsi phunlo pulo tangte ilitum dak ajat a klem me pu amatsi so atengsi nelitum klemlo. Ni chuning pen adim langbomlo, langbomlo, alongle cholong thai avedet. Amatsi nelitum ta thekthedetlo. Lasi ahokpet abang ke ingthir-et adim si do nangji pulo. Lasi non labang ke nelitum langbomlo. Jongsi konane, nane langroi arai le do sitame ba nane alongle achiso mane pine ketheklongle do pulo tangte hedi haladak sitame nelitum pathi koni pusi kebal chesik ponlo. Athe lake CEM sir nangchechak ta longle cherang-o, cheri non haladak le Rongker abang ke nangtum keba klem non pusi nangpulo labang. Kedamtang Thangthang niphai 27 arni opposition party atum chelangsi Diphu rongsopi along sitame kachesong asai dengponlo. Labangso kachesong pon along pen sitame All Party Hills Leader Conference, TDP amaiphu IAS retired J I Kathar pen PGR-VGR kachesong atum aphan kipu do. Seta hala ajahak atum monit pithilo, papithi toilo, lapen ke hem me keilo, seta halatum aphan ke ako boksis si abangphutin aphan lakh 3 piji pusi ako kiputhu. Anke non ke Chief Minister kiputhu, nangtum non ke PGR-VGR eviction alam ke ningje nangne pusi kipu amat alanglitum la kachesong atum ta Chief Minister alam kroi amat alanglitum ta doklip. Lason kachesong ke pulo, la kachesong kali. Labangso alam aputhak pen sitame rat asai klembangphu Robindro Rongpi pen sitame ning kangsamse chepaklang ponsi amethang ahem along pherangke amei kangni pon. Karbi Anglong PGR-VGR pen chenglok Karbi Anglong along angtan pen kevang kepi kachesu atum aphan ke aron re pen kedo atum aphan ke tharlip et nangji pu pen West Karbi Anglong Phelangpi along sitame choche junje pin pen nangchesonglo. Labangso kachesong ahut aphi abang ke Karbi arat atum thurpak pensi aring tangrak pen erset prungset pen nangchesonglo. Labangso kachesong ahut pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahem sitame mekai pon choklo. Labangso aring tangrak pen kachesong det pen aphi abang ke Assam Govt atum pen sitame batai hini an tripartite talk pado ponlo. Lapen Assam Govt atum pen sitame PGR-VGR along aron re pen kedo atum aphan ke tharle ponvek pu pusi lamchak sitame chipi ponlo. Lapen labangso kachingki chingvai alam pen sitame penang an asai abang ke klem pon bomlo. Bonta lahai asai pachunji aphan ke ephong phongni kachingki chot ke chun pon thekthe labang ke. Pen labang ke penang an apor nangji puta alangli ahin pen pachini pon. Lahai asai keklem bom atum aphan sitame inut rat asai klembangphu abang kalili alang karbok dun tap abang ke kechokche thetanglo. Kedamtang arni sitame inut rat chari asong japu abang labangso tripartite talks ahut Assam Chief Minister pen ingchek dun ret pu pen chenglok ason ason alam sitame penang an ke arbok ponlo. Lahai alam abang ke ahok kali athe huladak Assam Chief Minister pen kachingki chingvai sitame neli ta dodun veklo. Lapen labangso ahut ke Assam Chief Minister pen sitame chingki chingvai pon pamelo. Lapen alangli pen sitame lamchak sitame nangchipidun pamelo. Lasi lapuson kachingki chingvai along dodunde pin pen kipudun tot abang ke chokche thetanglo. Labangso PGR-VGR along kachesong arat atum aphan kipudun tot alar mute bidi suri kipidun pen labangso PGR-VGR kachesong aputhak kepachunji aphansi bidi suri kipidun pen lapen kacherap chetodun abang kenangsotlo. Bonsitame methang jongjong ale mate rat chari ale aphan kachi-endun pen lapuson PGR-VGR kachesong atum aphan kepabobdunji aphan abang ke bor-i-edet nangji lapen ke lapuson bidi langno keklem abang ke ington nangji puta alangli ahin pen pachini ponlo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an pen chenglok political party hemphang asong kedo-an sitame labangso PGR-VGR along aron re pen kedo atum aphan ketharle pon longji serak aphan abang ke anuttin abangphu bangpi an sitame kacherap chetodun abang kenangsotlo pusi rat asai klembangphu Robindro Rongpi pen puthot choningri ponthu. Dak chesonglo, choche junje pen chesonglo, aphi abang ke tum pradutlo, hur chodutlo, hadak monit ta thi nanglo, police pen areng ahu ta so nanglo, William Kero abang ta dolo, menang NGO ta dolo, lapen very unfortunate, hadak CEM hem ta nangme chodetlo, laso pen alam abang ke thetanglo. Laso pensi Assam government atum ta laso kachesong aphan pheredutlo. Lapen sai jokje pen atum itum aphan nangchingki nangchingvai mane isi negotiation mane atum nanghanglo. Lasi negotiation dolo, dak chingvai chingsai dolo, discussion dolo. Lapen first discussion along ta menang alam cheparoi ponlo, son throksi alam ra cheparoi ponlo lake, latum kado ta chini daklo. Lasi laso ateng pensi ladak Volongkom Aji mate Bokolia along sitame latum eviction drive, eviction asai pine dengponlo. Lapen non PGR, VGR area along sitame government office amukan non terek bomlo. Lapen dak boundary, laso fencing kadokave keklemji, boundary wall keklemji aphan ta government atum kopiloma contract works pen pi-etlo, tender pen pado-etlo, sonsi sai klem pon bomlo. Asong dak si menang adim sitame non PGR, VGR, so PGR, VGR pen angtan lo Kheroni along soil, laso office along ta dak dothip, monit dothip, aron pen dothip. Lapen asong dak si High School along dothip. Lahai kadokave, lapen even VGR, la Uttar Borbil pen chenglok, lahai adim asong ta eviction complete lo laso. Lahai kachingvai pen isi outcome lo, laso pen thek dam lo. Kopi pima, kechun chan ma ko, itum review thulo. Lahai second review meeting nang lo, so 15 February, so 15 February along sitame, non ko-an ma kechun chunche kopi ma keklemtang, lahai aputhak, council la, asor pen tame latum isi action taken report latum hanglo. Lapen Government of Assam pen ta latum action taken report, Chief Secretary in pen sini government ko-an ma keklem, keklemkle la-an chunlo, la-an chunche pu, alanglitum pen tum nangpangdaklo. Lasi pen, so pen sitame tu pu abangke, je dak along kam aji along sitame, asapso dolang, tangte dolang, la mondir pen chenglo aru hem, dak nungkoi apho abang dolang, lahai ta. Tate, ne, eviction thu nang palam pulo. Lasi lata klempo pulo tum chechaklo within la festival la tijong latum, waktu palam lahai ta. Latum pen ning. Lapen VGR along ta, to ke PGR puchot mati. VGR Uttar Borbil pen along sitame, ada survey kuri nangpo, lapen laso eviction klem nangpo. Lahai kadokave alam lapen fencing abang pen non ko-an ma, non abang ke sapso len pen pen do chalo. Ansose speed up ji aphan, keba prapji aphan kami government of Assam pen ke chak dunlo. Lasi prapjin pen, je la kadokave abang ke committed lo, Government of India, ta Government of Assam atum ta ba council atum ta lake plungvekpo, ladak aphi chiri lo pusi government atum pu. Tum pulo election nangle bomlo kosonlo. Si election aphi jong sitame latum klemji. Lang government vang hotel atum klemji. Lapen labang klemvekpo. Lason si latum abang ningje dunthip lo. Lasi tum abang ke lamso kali. Hadak ke thangnat kachobong ave, kachingchek ave. Netum ta pushing kurilo, netum ta nirtiplo, ekdom kosonsi Chief Minister pakroi ma, Chief Minister ma koson ma. Lasi Chief Minister ta aning ime pensi pulo. Nephan bisas noi. Netum PGR, VGR ke ami kuri me itu. Netum ta ning ahormulo. Tap hala PGR, VGR along abangke, asapso court along alam dokok, direct netum ta klem ulo. Apotsi labang pachun jara na. Lapen la boundary fencing pen ke lo, la pirthe ta alam kedo-an abangke. Pen kodak ma illegal immigrant atum kedo, illegal occupier atum kedo, labang isi list atum kedo, list pisi more than 30 additional adi. 30 adim netum hala 15 tarik kechingki ahut ako a list atum do. Lasi pini penang abang laso minute by minute day of discussion Assam government pen nangle. Lapen laso andolon along kopi pulo la-an ning keso ning lo. Ning sosede si, nang sosardun si, ladak abang ke alanglitum nangcherap nangketodun nangji mati. Lake pachunvek nangpo ke Karbi Anglong along kethe ta nangji issue lo mati. La big issue along ke play positive role. Don't play dirty politics. Dirty politics cheplang play. Ako lake oppose lo pulote lason tangka maha cho-endet tangho. Hala compensation kithi teman compensation pidet tangho. 33,000 compensation ke monit thilo ta pivek nangpo labang ke. Any kachesong. Nahok kachesong along ta pile. KNLF along, lake India government chedanlo. Assam government chedanlo. Latum compensation pi nangkoklo bo. Cadre atum rehabilitation kori nangkoklo bo. Di kalima, they are waging a war against the state. Why they have been compensated? People lo labang compensate nangkok. I said, don't play narrow politics. Neli pudak maduk noi. Ako lason negative role play atum an ke rat atum pangthekji. Non anta netum jongdakdelang, pudakdelang, chobong tungte, puing tungte. Lahai anti people karbar lo. Maduk le chomadai tame. Nelitum la-an ningje jalang pangdakdelang. Seta lason akeng lo. Le positive politics. Mesen politics klem me. Nangcherap nangketo no. Nangtum rat aphan chesong pulo pulote. Or pen itum la PGR VGR chesong puji. Bang chesonglo pulote alangtum chesong abang kechok. Bang chesonglo pulote langdun un-e, pi apotlo. Vangnu eda. We have never opposed you. And don't play negative politics. West Karbi Anglong Socheng MAC constituency keparlopon Karbi Lammet Amei asai hem along Socheng ahavar Karbi aron barim kurusar Charhepi, Duhedi, Ucha, Boroi, Uchepi atum aphan akejoi pen 10000 achek alu MAC Headsing Rongphar arideng pen kepajirpon. Laso ahut pen semi bang 265 abangphu bangphi atum aphan chek alu ronpon longlo. Laso chek alu keronpon amei along semi aluhi man pen MLA Rupsing Teron, MAC Headsing Rongphar, VDC a-chairman Joysing Kro, Hamren Municipal Board a-chairman Roman Pator lapen kaprek kaprek man pen kedo kethe keding atum ta chetongdun. Karbi kurusar bang 200 atum aphan semi prapjin pen puthot chek alu ronpon thupo lapen ke kurusar amen kedo atum an aphan semi chelongdunde atum an aphan semi pachini pen epachingthum-etji aphansi MAC Headsing Rongphar pen semi pachinipon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Labangso abangke ilitum Assam Chief Minister Relief Fund penlo dak chorkli chopheju atum aphan kurusar atum aphan chek ronponlo dak kadokave Karbi Anglong East West pen dak 700 abat dochet atum aphan beneficiary dolo. Lasi dak neli homosti lo ilitum Socheng along abang ilitum dak ilitum MLA che aluhi sarpo aman peng chetonglo. Lasi labang itum state government pensi piponlo. Lasi anuttin akurusar aphan me 10000 tangka piponlo. Lasi nelitum mane neli kipuji abang lalo, methang adhorom aphan kachinghon ke bang adhorom aphan itum kelangselet lapu kali. Kadokave ta khei ke itum India along ke democratic a-country apotsi dak ke dhorom 12, jati 12 ta do dorapetpo. Sitame pini abang ke dak chorkli chopheju atum dak ave pharo ave suri kedo atum alanglitum sitame sorkar pen kapajirpon labangso chek kachironpon amei chot. Juma thu-etlo lapen verification doji mane ahokvek akurusar atum aphan abangsi pichoji. Chorkli chopheju atum polling le poisa kelongji lapu kali. Pini non abangke first phase abangke 165 do lapen second phase along bang 200 bak do. West Karbi Anglong Jirikindeng keparlopon ahavar Kroinihang arong amekar karlitang Ramsing Kro asopo Rajen Kro chokomar anghoi aphan chetongdingdesi ason ason kibu keret pensi pehap pepar along choklemdun pensi hemtun isi kechelang-i aphan varsai chepalongpon. Karbi Anglong along non kethurmi riso ejang atum aphan seme alangli ahin pen puthot lamthe chepaklangpon. Sonsi India Govt pen seme scheme kangpupon pina an kedolo. Pradhan Mantri Van Dhan Yojana labangso scheme pen seme eson pen eson pehap bepar keklem kedam kepaprangdunji aphan seme varsai kerap longponlo pusi alangli ahin pen pachinipon. Alangli ahin pen kethanpon ateng dupatangte ilitum methang eri pen chek thengpi pen kesoi keret ahormu kedo-an seme pehap bepar anat klemdunlo putangte isi kerengji aphan varsai longponpo. Anpar seme chek ipum pen thengpi ale kelong-i mate tangka seme penang an kelong-i. Jongsi labangso thek achek ipum chejordetlo putangte tangka 100 an baksi longchotji. Bonseme labangso chek apum abang ili jongsi soipon retpon lapen lumplak haihui bonaiponlo putangte lumplak isi along pensi tangka 100 abat an longponji ta alangli ahin pen pachiniponthu. Lapuson thakthaksi alangli ahin pen non het jong seme Assam Hill Small Industry Corporations atum pen District Industry and Commerce Karbi Anglong atum cherap chetudun pensi kejor kelang expo biponlo. Laso ahut pen seme alang ahin pen seme behap bepar keklem atum aphan seme varsai kemelo atheke labangso expo along pen seme kopi koson pensi kethek ma chojor cholangdun longlo. Lapen ke lapen nangli ri pen koson pensi hormu kesoi keret ma labang seme government asaiki atum aphan aning padok hak pen seme anam keso pen seme longponji pu ta alangli ahin pen puthot pachiniponthu. Itum value addition korilo pulo tangte halabangso ahormu itum la methang adim along amat ke anuttin ta chini per apot nam abang avedet hai mane. Seta hailoving hailoving along son non ason department atum expo kebi pon do. So export along itum dun pen paklang dun pen hadak ilitum aphan hadak aning kedok mate kenangsotji atum abang nang order atum po. So ateng pen ilitum non abang ke hormu hortar kepothai ta joike. Courier service pen le pothai sa chok, post office pen le pothai sa chok. So nathaksi kipi kepajir aphan ta joike. Lasi neli kipu amang atum abang ke lalo je adon tin amar ke itum voreng varsai pusitame longpet pe, lapen chetangpet pe. Seta lahai itum chek ingpum ta jongsi itum value addition kuri pame pulo tangte itum cheque ingpum ta suri alakh an ta pali. Ajahak atum lason pensi selamlo je la cheque ingpum la so-arlo atum kachepindeng ahormu semarpo lapen kejor dam pen, sitame penang an tangka longlo. Lapen itum la-an abang ledundelang, throng san itum abang la lumplak lumhor abang selambomlo. Je cheque ingpum ador ke rong arlo ke 30 pen 50, 60 town along ta 100 bak si puchot langbom. Ta cheque apum si rot petpet pen jongsi itum la lumhor semarpon, pen la dali ke kele aphan pen pulo tangte isi alumhor along pen 120 enten itum angtan kejorbom. Lasi lasi labangso kepelongji aphan koson ma pulo tangte itum pinso arlo chepangrum pen self help group seng nangpo. Labangso self help group seng pen itum la isi a-Bandhan Vikas Kendro along kavenai pusitame bang 300 abangphu bangphi dun. Lapen ke ladak kenangji abang ke voter ID, Aadhaar card, PAN card, lapen ke bank passbook. La-an selam pen itum ladak project associate along thondam pulo tangte, alangtum la kendro kepabat ahut ahut do. Lasi laso apor si alangtum abang ke Delhi pathaipo. Halaso ahut nang Delhi pen nang approve lo pulo tangte, la isi akendro aphan lakh 15 sika nangpipo. Dak ajahak a-machine abang ke dak nangdunpo. Lason pen si dak abang claim nangpo. Pini abirta ke la-an si kangton pon-iklo, si dumi thangmi kardom.